Prezidente Repúblika José Ramos Horta ho nia delegasaun to'o ona iha Lisboa, Portugal, hodi partisipa selebrasaun Revolução dos Cravos ba dala 50. Xefe Estadu ho delegasaun sai husi Timor-Leste iha segunda-feira, loron 22, iha tuku 9 dadeer oras Timor-Leste, ho aviaun Aero Dili no delegasaun tránzitu iha Aeroportu Internasionál Soekarno-Hatta, Jakarta, ne'ebé simu direta husi Adidu Seguransa Defeza Timor-Leste iha Indonézia. Hafoin ne'e, Prezidente José Ramos Horta ho nia delegasaun kontinua halo viajen liuhusi Dubai, no iha Dubai simu direta husi Embaixadór Abdullah Salem Obraid Salem Al Dhaheri, depois kontinua viajen no to'o iha Portugal iha tersa-feira, loron 23 fulan Abríl tinan 2024. No to'o iha Aeroportu Internasionál de Lisboa, Prezidente ho nia delegasaun simu direta husi Embaixadora Timor-Leste ba Portugal, Isabel Amaral Guterres, Embaixadora Timor-Leste ba CPLP, Laura Soares Abrantes, akompaña mós husi Konselleira Madalena Filipe, inklui Adidu Defeza Lisboa nian. Hafoin deskansa minutu 20 nia laran, iha sala VIP Aeroportu Internasionál de Lisboa, Xefe Estadu ho delegasaun kontinua kedas ba iha Hotel Intercontinental Lisbon, hodi deskansa, molok hala'o atividade tuirmai bazeia ba ajenda ne'ebé iha. No tuir ajenda ne'ebé iha, durante iha Portugal, Xefe Estadu sei hasoru malu ho Prezidente Repúblika Portugeza, Marcelo Rebelo de Sousa, Prezidente Asembleia Nasionál, José Pedro Aguiar-Branco, inklui ho Primeiru-Ministru Luís Montenegro. Aleinde ne'e, Xefe Estadu José Ramos Horta mós sei partisipa iha serimónia kondekorasaun iha Embaixada de Timor-Leste iha Lisboa. Hafoin hosi Portugal, Prezidente Repúblika sei kontinua nia viajen ba New Jersey iha loron 29 fulan Abríl ne'e, hodi hato'o diskursu formatura iha Universidade Rutgers tinan ida-ne'e iha loron 30. No Xefe Estadu sei fila hikas hosi Estadus Unidus Amérika iha loron 1 fulan Maiu, no to'o iha Dili, Timor-Leste iha loron 3 fulan Maiu tinan ne'e. Hosi Portugal, reportajen Beatriz Belo ba Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.